Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zana bam guay ta thuanc rui e, asei Matiubu zaeng 23, tingku nei Saturday tuang local daily newspaper The Tamenglong Times akhatni Gaanphiu Mail tuang kabi swmei chammei guayna kampai ndauh ni. The Tamenglong Times khou kumna hylou bam e, Manipur High Court tuang Chief Justice khang dulanei tei Justice Dr. Krishna Kumar ta sworn in swlou kan the. Dulanei tei BJP President JP Nadda rui Congress President Mallikarjun Kharge khang Manipur situation lam khou hi kanmei khou Congress Party ta khuay ti kan the. All Manipur Christian Organisation khou rui Kuki-Zo Christian ta laganv tho, kazaeng tho kaniw hei anti-Christian di the twna International Meitei Christian Youth Assembly rui sa kan the. Tamenglong AC MLA pou Janghemlung Panmei rui district khou saengthau daithaumei infrastructure azuh taanc kei bammei ta zausin tat kan the. Manipur khou violence pana khatni nchuzaenghmei makna bammei khou hei Chief Minister N Biren Singh rui kabam tabui swna mpat kei mak bam cho twna Minister Y Khemchand Singh rui sa kan the. Union Ministry of Education rui Indiamei students kaguay khang APAAR ID card hei introduce sw kan the. Dulanungc tei Tamenglong College khou tingmik akhat tuang academic writings tuang workshop hei lak pat kan the. World War III hei officially kahouh the twna Ukraine ex-commander-in-chief Valery Zaluzhny rui sa ndauh kan the. The Gaanphiu Mail khou ni kumna hylou bam e, National Highway 37 Imphal Jiribam chaeng Nungdalan kan K Sinam le Senjang Namkak, Kangpokpi District khou tauh kapang keiloumei rui dulanei 21st November tei rui saeng landat makna bam the. Trinity Public School khou Atal Tinkering Labs Janghemlung Panmei MLA 53 Tamenglong AC rui dulanei chief guest swna inaugurate swlou kan the. Theikum 3rd May 2023 khou rui Meitei khatni Kuki-Zo community kak khou latlu pat kanmei khou mansei panty 258 tat tang kan the twna Manipur State Security Advisor Kuldeep Singh rui asei ndauh kan the. Justice D Krishna Kumar ta High Court of Manipur tuang Chief Justice tachatmei swna asei Governor of Manipur Lakshman Prasad Acharya rui administer swna Darbar Hall, Raj Bhavan, Imphal khou swmlou kan the. Internal Quality Assurance Cell khatni Research and Publication Cell Tamenglong College rui lakna zaengnei khat tuang capacity building workshop academic writings twmei lam khou takei kan the. Khamei swna asei zam tingnei lam ni thei chamlou khou, asei zam changmei 24 degree to 12 degree Celsius, neimik ruina 5:39 AM to 4:27 PM, gaanv khou neih gay nungai de, zimang khou tingpuk nthan muay de. Asei khang swna thu kabi swmei cham khou rui luai rui the, zaucna bam guay ta thuanc ku the. Nang aluang khou tau.